Mana Pak Nasim? Ayo ngomong. Cari. Udah. Jangan tinggi-tinggi nadanya. Hah? Jangan tinggi-tinggi. Agak cepet lagi kali ya. Saya ya, sini loh. Karena di sini Bu Haji ya. Ya, penonton agak sabar ya. Kurang lebih 2 hari lagi deh, ya. Tunggu karena emang lagi koordinasi sama pemain keyboardnya. Jadi mungkin lagi nyari nada. Jadi biasanya nadanya Empo ini biasanya di W, yang ini di C, jadinya di WC gitu. Jadi kita nggak tahu nadanya di mana. Jadi kita lagi cari-cari kira-kira nadanya apa nyangkut di pohon kelapa atau di mana gitu. Oh. Yo. Sampai kini. Haji, ayo. Nyanyi diskusi mulu kayak arisan keluarga. Lagu apa kepo yang penting goyang. Tuh. Udah surat Al-Baqarah aja biar pada tenang. Kamu. Biarin kita antepin baik bagaimana kayak berdua-dua. Tadi lagunya Sekuntum Mawar Merah. Itu nyanyi suara Masya Allah. Dia nggak belepetan, ngapa kagak dagang cucur? Ya, lah mau kemana sih udah ngambek aja. Sini nyanyi lagi nggak apa-apa. Ini mumpung ada waktu. Sungguh hatimu bagai batu, berarti judulnya pondasi. Sungguh hatimu bagai batu. Yang ini nggak apal, yang ini nyuruh, yang ini mau nyawer. Ibu mau nyanyi. Rebananya di bawah nggak rebananya ini? Kira-kira main kosidahnya kapan? Assalamualaikum pengantin, nyanyi pengantin nih, denger Bang nyawer Bang. Bang Nasir nyawer. Hah? Lagu apa Bu? Bagai batu ya? Itu datang untuk pergi. Kalau turun Joy. Bang nyawer Bang. Bang. Buat saya berbaik. Mana sih? Mana? Nana nyawer nak. Nak. Cing as. Kita ambil di bawah bantal. Bagai batu, tak menaruh ibadah. La ilaha illallah. Duit pada merutuk. Tuh gua bagi seumbuk dah lu tuh buat beli bakso. Wah, ilah ngambul. Pakai seumbuk. Gua bagi dah seumbuk dah lu. Iya ngapa mak, boleh jadi duit digenggam aja nada sama tempo mah pokoknya baik. Yang penting mah tunggu hatimu. Dah ilah mak kita alhamdulillah. Yang penting mah hiburan ya mak. Mau tempo ke Depok kek, mana kayak biarin aja. Luar biasa ini orang-orang tua kita, mama kita masih punya potensi. Emang begitu, kalau punya bakat jangan pakai ditahan-tahan. Nyanyi bisa kek kagak kek, yang penting naik ke panggung. Iya. Po Aisyah mau nyanyi keliru. Emangnya bagaimana sih tadinya, Po? Pakai keliru. Mana? Pokoknya lebah ini mas, siapa yang mau nyanyi silahkan. Yang mau nyumbang suara, hayo. Yang mau nyumbang beras, apalagi ya. Mau nyumbang baju bekas siapa lagi ya. Nyanyi bang. Jenggotnya segitu mah jangan suruh nyanyi, ceramah ntar. Baik, masih bersama Cahaya Subur di kesempatan yang berbahagia ini. Tentunya tadi dua lagu berturut-turut bersama mak-mak kita. Alhamdulillah suaranya mak, luas suaranya itu. Saya lagi bingung mak nyanyi apa tadarus. Tapi suaranya mah keras juga, tapi alhamdulillah namanya. Mbok kita, mana abang tadi yang mau nyumbang suara lagi? Karena memang nanti ada waktu azan asar, kita akan istirahat sejenak ya. Yuk silakan panggilin, kalau enggak jemputnya pakai Grab. Yuk yang menyumbang jemput pakai Grab, mana sih? Sini Mpok Nur, Mpok Aisyah. Ini Po, pegang mic-nya nih Po. Nih, iya. Iya numpang nyanyi kan, numpang makan nggak ngapa-ngapa. Ini memang tempat hajatan. Ayo, lagu apa Po? Keliru. Baik, yang punya lagu keliru mungkin bersama Bang Haji Bonges masih, Bang Jerry, abang-abang saya yang di sini deretan sini pokoknya duitnya mana merah, mana hijau, mana yang biru. Yuk, mana kita cari sama-sama. Yuk, nih bersama Po Aisyah. Keliru. Ini persatuan apa, Po? Waduh, serem amat. Tadi saya nonton beritanya itu. Yang di Tangerang serem ah. Tadi aja ngemot naik, giliran sayuran banyak naik. Oke, itulah sebuah lagu keliru. Belum ya. Lagu kan udah joget ini bocah belum. Sabar ya. Salah emang keliru. Bisa bang? Download dulu. Aman? Baik, ya baik, atensi pun berlangsung terus bagi abang Po yang punya atensi lagu gambang kromong, dangdut, pop dan sebagainya akan kita bawain. Wabil khusus buat yang di samping kiri, Bang Haji apa tadi nih? Tadi ada Bang Haji, kata TB. Hah? Bang Haji Tian? Gue main tanjak tunjuk aja mana sih Bang Haji Tian? Ya boleh bang, ntar minta lagu apa nyanyi gue nggak apa-apa. Sambil nungguin irama melodi. Ya pokoknya mau nyanyi, mau nyumbang suara, mau nyawer nggak apa-apa. Kita ikhlas, apalagi nyawer lebih dari sejuta, apalagi. Ya, biar penyanyi juga romannya pulang dari sini nyengir aja. Lu ngapa sih kak? Masa Allah si Rika berisik banget ah. Ngerokok pakai kayak mic ngomong kan agak enak kak. Lu mah kagak gue yang kenceng banget ya. Keliru, masih bersama Po Aisyah. Madep sono Po, kamera di sana. Kalau nggak kuat lambaikan tangan. Sungguh terlalu aku yang keliru. Baik, terima kasih Bu Aisyah, tembang lagunya yang begitu menawan, Keliru. Baik Bapak Ibu incang-incingnya Babe, karena memang waktu juga sudah menunjukkan 3:30 sore, karena waktu sudah masuk ke bada asar ya, jadi kami dari rombongan Gambang Kromong Cahaya Subur untuk beristirahat dulu, kurang lebih 2 hari baru balik lagi ya. Jadi dimana waktunya kita di panggung, waktunya kita usoli. Karena ada hadisnya, as-sholatu mi'rajul mu'minin. Sholat adalah suatu pembinaan untuk mencapai suatu mukmin. Semua kehidupan adalah dibina dengan salat, zakat, saum dan haji untuk mencapai sebuah mukmin. Jamaah, ya mudah-mudahan kita selalu diberikan kesehatan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.